Bencana lisan. Setiap murid-murid harus bersungguh-sungguh dalam memelihara lisan, lidah mereka karena bentuk lisan itu kecil akan tetapi bencananya sangat berat sekali. Keterangan. Langkah seterusnya bagi murid-murid hendaknya menjaga lidah yang zahir dan lidah yang batin daripada mengeluarkan kata-kata yang hina, kata-kata yang mendatangkan dosa dan kata-kata yang tidak mendatangkan faedah. Ikutilah langkah panduan seterusnya. Kita mempunyai dua lidah. Yang zahir terletak di mulut dan yang batin letaknya di dalam hati. Setiap kali di dalam permulaan percakapan baik pada zahir maupun batin, hendaklah kita berpikir dahulu samada percakapan itu baik atau tidak di sisi Allah. Adakah percakapan itu akan menjatuhkan maruah pada orang yang ditujukan percakapan? Perlukah untuk bercakap dan untuk apa dan apa faedahnya? Tahanlah lidah daripada bercakap bohong, hanya ingin menunjukkan diri yang betul dan benar, menutup perkara yang sebenar dan lain-lain. Tahan lidah dari mengumpat bercerita pasal orang lain terutama kesalahan orang lain. Hindarilah segala percakapan yang dilarang oleh agama. Menjaga diri dari mengeluarkan percakapan yang cabul dan kotor. Jangan sekali-kali melibatkan diri dalam perkara-perkara yang tidak ada kena-mengena dengan diri sendiri. Jangan suka memasang telinga pada perbualan orang lain, walaupun perbuatan itu tidak haram, namun akan mengeraskan hati dan mensia-siakan waktu tanpa faedah. Jangan mengerahkan lidah kecuali membaca Al-Quran, berzikir, berdoa, menyampaikan nasihat kepada saudara yang muslim, menyuruh berbuat ma'ruf baik dan mencegah berbuat munkar jahat. Menyuruh sesuatu hajat keduniaan yang akan membantunya untuk kepentingan akhiratnya. Hindarilah lidah menjadi munafik, sekiranya susah untuk menjadi orang yang menjaga amanah, lebih baik diam. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, setiap percakapan anak Adam dikira atasnya, kecuali berzikir kepada Allah ataupun menyuruh berbuat ma'ruf baik dan melarang berbuat munkar jahat. Bencana telinga dan mata. Ketahuilah, bahwasanya pendengaran dan penglihatan merupakan dua pintu yang sentiasa terbuka menuju ke hati. Apa saja yang masuk menerusi kedua panca indera ini akan sampai ke hati. Terlalu banyak perkara yang didengar dan terlalu banyak perkara yang dilihat oleh mata manusia dari perkara-perkara yang tidak layak untuk sampai ke dalam hati. Maka susah untuk dihapuskan bekas-bekas kesan itu. Sebab hati akan segera terpengaruh dengan segala apa saja yang datang menghampirinya. Apabila hati telah terpengaruh dengan sesuatu perkara, niscaya sukarlah untuk memadamkan kesan itu. Keterangan. Bab seterusnya perjelasan tentang peringatan terhadap dua pintu yang tidak diketahui dan disadari akan peranan pintu yang dikatakan sentiasa terbuka. Bermaksud pintu ini tidak ditutup selagi kita masih bernafas walaupun kita di dalam tidur, yaitu pendengaran dan penglihatan. Sememangnya sudah terlalu banyak yang kita dengar dan lihat di mana kita menyalahkan penggunaan pada kedua panca indera tersebut. Oleh kerana pendengaran dan penglihatan sudah sebati dengan diri kita sejak kita dilahir tanpa kita mengetahui akan adanya kerusakan bila disalahgunakan. Kita senantiasa berdepan dengan penglihatan yang terbuka kepada pendengaran di dalam kehidupan. Maka sudah sampai saatnya kita menjaga pendengaran dan penglihatan kita supaya tidak mendatangkan kerusakan pada hati. Bila tidak dijaga maka apa saja yang baik atau buruk dari penglihatan dan pendengaran akan terus masuk ke dalam hati. Kalau yang baik masuk, alhamdulillah, tetapi kalau yang buruk masuk, maka susahlah bagi diri kita untuk mengeluarkannya. Sekiranya dapat dikeluarkan akan tetapi akan meninggalkan kesan. Mudah-mudahan kita dapat pertolongan dari Allah untuk menjaga kedua pintu tersebut dari kerusakan. Itu pun tergantung pada niat kita samada kita benar-benar hendak menjaganya atau tidak. Seorang murid harus berhati-hati untuk memelihara pendengarannya dan penglihatannya dari perkara-perkara yang tidak baik. Dia harus berusaha bersungguh-sungguh untuk membenteng seluruh anggotanya daripada maksiat dan dosa dan daripada campur tangan dalam urusan-urusan yang tidak ada kena-mengena dengan dirinya. Keterangan. Seterusnya, setiap murid harus menjaga segala pendengarannya dan penglihatannya dari setiap perkara yang tidak baik. Masalahnya, mana yang dikatakan perkara yang tidak baik pada pendengaran dan penglihatan? Inilah masalah yang dihadapi oleh setiap murid yang tidak mahu berusaha dalam memahami tajuk ini. Tidak faham dan tidak mahu faham karena merasa tidak penting untuk mempelajari hukum fikih karena bagi mereka tidak mustahab. Mereka hanya asyik dibuai oleh syaitan untuk belajar bersuluk ilmu tasawuf saja. Cukup bagi mereka, tetapi tidak mengambil langkah-langkah seperti telah digariskan. Hanya dok asyik menunggu. Basirah murid begini ditutup oleh Allah supaya tidak tahu akan hukum fikihnya, di mana tanpa pengetahuan hukum fikih hanyutlah murid itu di dalam perjalanan ilmu bersuluk sesat. Bentengkanlah segala pendengaran dan penglihatan dan seluruh anggota kamu dengan hukum fikih. Kalau tak tahu akan hukum fikih maka hendaklah murid itu tanpa lengah-lengah. Belajar hukum fikih jangan terbawa oleh ilmu suluk, ilmu tasawuf. Jangan sekali-kali campur tangan dalam urusan yang tidak ada kena-mengena dengan diri kamu. Ingat, pesan ini, jangan campur tangan. Awas, jangan memandang kepada kenikmatan kehidupan dunia dan keindahannya dengan pandangan yang memikat hati karena sesungguhnya zahir keindahan dunia itu adalah fitnah, penuh dengan bencana dan batinnya pula adalah tauladan penuh dengan makna. Banyak murid yang memandang kepada sesuatu kelazatan dan keindahan kenikmatan dunia lalu hatinya terpikat kepadanya. Maka dia terus mencintainya dan berusaha untuk mengumpul dan menyimpannya. Keterangan. Ini adalah salah satu peringatan keras oleh Habib Abdullah Alwi Al-Haddad, di mana setiap salik dan murid tidak dibenarkan untuk memandang kepada kenikmatan kehidupan dunia dan segala keindahannya.
Bila pandangan mereka tertumpu pada kenikmatan dunia, maka akan menjeratkan hati untuk mendapatkannya. Oleh karena Salik dan murid tidak memahami istilah bagaimana untuk mengambil dan bila untuk menolak pandangan kepada segala keindahan dunia maka akan terperangkaplah mereka. Sebagai contoh, bagi sesiapa yang sudah menikmati, dapat pekerjaan yaitu rezeki yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala sebagai keperluan untuk kehidupan hambanya, diizinkan hambanya dapat beribadah dan sentiasa dapat rasa untuk bersyukur dan juga sentiasa dapat berdamping dengan alim ulama dan orang-orang soleh. Bila mana pandangan kenikmatan dunia ini disalah pandang, maka Allah Ta'ala meletakkan rezeki lain dan pada pandangan Salik dan murid sebagai satu lagi nikmat yang lebih besar dari Allah Ta'ala maka ditinggalkan rezeki yang pertama dan menyahut rezeki yang kedua. Maka akan lalailah dan akan gelaplah hati Salik dan murid yang terperangkap oleh hawanya sendiri. Begitu juga dengan orang yang berniaga. Kerana rezeki pertama itu rezeki sebenar, rezeki yang kedua belum tentu lagi. Maha suci Allah Ta'ala dengan ilmunya menguji hambanya. Setiap murid harus memandu penglihatannya kepada segala ciptaan-ciptaan Tuhan supaya tidak melihat daripadanya melainkan dengan pandangan penuh insaf dan itibar. Ketika melihat kepada sesuatu ciptaan hendaklah mengingat bahwa ciptaan itu akan binasa dan pergi tidak kembali lagi. Sebelumnya semua ciptaan-ciptaan itu tidak ada, lalu Allah mengadakannya dan betapa banyak anak Adam yang telah terpikat dan terpengaruh dengan ciptaan-ciptaannya akan tetapi mereka itu telah pergi dan binasa, manakala ciptaan-ciptaan Tuhan itu tetap akan ditinggalkannya untuk diwarisi oleh orang-orang yang terbelakang dari orang-orang yang terdahulu. Keterangan. Subhanallah, salah satu kesilapan yang dilakukan oleh Salik dan murid tidak dapat pandangan, melihat yang rezeki yang Allah Ta'ala itu adalah ciptaannya, kerana apa? Sebelumnya rezeki itu tidak ada pada diri Salik dan murid, subhanallah. Kita sering melihat nikmat Allah tetapi bukan dengan pandangan penuh insaf dan itibar. Pandangan dengan insaf adalah memahami rezeki dalam apa bentuk jua pun adalah ciptaannya, di mana dia dengan sifat kudratnya untuk mengadakan ciptaan itu dan memberhentikan ciptaannya. Pandangan dengan itibar adalah tidak memandang pada ciptaanya yang tidak mengena dengan diri kita. Kerana bila memaling pandangan pada rezeki yang telah diberikannya menandakan seolah-olah kita tidak bersyukur pada pemberiannya. Kalau bersyukur, kenapa boleh paling ke rezeki yang lain, yang belum tentu ada? Itu menandakan kurang adab. Lihatlah keliling kita, berapa banyak ciptaan Allah yang telah diciptakan dan telah dihentikannya. Contoh, ayah dan ibu, dulu ada, sekarang tak ada. Uang ringgit, semalam ada, hari ini tak ada. Dulu ada kerja, sekarang tak ada. Dulu bujang, sekarang ada famili dan banyak-banyak lagi. Bukankah ini ciptaannya? Kalau ada uang ringgit, harta berupa rumah maka akan ditinggalkan juga untuk diwarisi atau direbut-rebutkan. Kalau tak nak tinggalkan uang ringgit dan harta maka uang ringgit dan harta akan tinggalkan kita juga. Lantaran itu wahai murid, lihatlah kepada ciptaan-ciptaan Allah yang ada sekarang ini, tetapi jangan melekat penglihatan dalam hati. Lihatlah dengan pandangan seorang yang mengaku kesempurnaannya kekuasaan zat yang mencipta dan yang mengadakannya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya, semua ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala yang ada di atas muka bumi ini senantiasa menyeru dengan lidahnya, didengar oleh orang-orang yang bercahaya hatinya yang dapat melihat kepada sesuatu dengan nur Allah Ta'ala bahwasanya tiada Tuhan melainkan Allah, Tuhan Maha Kuasa lagi bijaksana. Sentiasa dalam taharah. Setiap murid hendaknya sentiasa di dalam taharah wudu. Setiap kali berhadas, hendaknya segera berwudu lalu sembahyang 2 rakaat. Sekiranya dia mempunyai istri dan dia bersetubuh, maka hendaklah dia segera mandi janabah, mandi bersih pada masa itu juga supaya dia tidak terus-menerus dalam keadaan junub kotor. Keterangan. Islam dibangunkan berlandas kesucian kebersihan, jasmani dan rohani supaya dapat mencapai akhlak yang mulia seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di mana setiap murid yang ingin mencapai akhlak yang mulia di sisi Allah Ta'ala harus mencontohi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kerana beliau Shallallahu Alaihi Wasallam senantiasa di dalam kebersihan dengan taharah wudu. Hikmah taharah wudu sebenarnya adalah sebagai pendinding bagi sesiapa yang bertaharah, berwudu, dengan sempurna semata-mata untuk Allah Ta'ala kerana selalu merasa ingin menghadap kepadanya samada di dalam hak waktu ataupun di luar hak waktu. Bila wudu seseorang sempurna berlandaskan hukum syariat dan sejalan dengan niatnya insyaallah maka akan sempurnalah wudunya. Bila wudunya benar dan hatinya benar maka insyaallah solatnya benar. Untuk mengetahui samada wudu dan solatnya sempurna hendaklah melihat samada segala perintah dan larangan Allah Ta'ala dapat dilaksanakan dengan ringan dan mudah. Begitu juga sekiranya murid mempunyai istri maka digalakkan untuk segera mandi janabah pada masa itu supaya sentiasa di dalam taharah wudu. Hikmahnya adalah supaya bila ajal datang menjemputnya maka berada di dalam taharah. Supaya seorang murid itu sentiasa di dalam taharah, hendaklah dia mengurangi makan dan mengurangi minum, sebab orang yang banyak makan dan minum selalu didatangi hadas dan apabila selalu sangat berhadas, tentulah akan menyusahkannya untuk mengekalkan dirinya di dalam taharah setiap masa. Selain itu, mengurangi makan juga akan membantunya bangun di tengah malam untuk beribadat, sedang amal di tengah malam itu adalah sangat-sangat dituntut dan digalakkan. Keterangan. Salah satu cara untuk mengekalkan bertahan taharahnya hendaklah kurang makan dan minum. Bila kurang makan dan minum, maka akan kurang ketandas untuk membuang hajat dengan cara ini dapat mengekalkan taharahnya.
Selain dari itu, mengurangkan makan dan minum dapat membantu untuk beribadat di waktu malam yang dituntut dalam Islam seperti yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Seorang murid hendaknya tidak makan kecuali di waktu lapar dan tidak tidur kecuali sudah mengantuk, tidak berbicara kecuali di waktu perlu dan tidak bercampur gaul dengan orang ramai kecuali dalam percampur gaul itu ada faedah. Keterangan. Dilarang juga kepada murid supaya jangan makan kecuali sudah lapar dan tidak tidur kecuali sudah mengantuk. Sekiranya dia tidak merasa lapar dan ingin makan menunjukkan dia terpengaruh dengan syahwatnya. Begitu juga, tidak tidur kecuali sudah mengantuk. Bila perbuatan ini diamalkan selalu akan membawa kepada kemalasan. Dilarang kepada murid supaya tidak bercakap kecuali pada waktu dan masa yang perlu sahaja dan tidak bercampur gaul dengan orang ramai kecuali dalam pergaulan itu mendatangkan faedah. Bila perbualan itu mengandungi maksiat hendaknya lekas-lekas hari dari campur gaul. Sekiranya dia kekalkan juga campur gaul akan mengundang perbuatan dosa sedangkan itu bukan matmalatnya. Setiap murid yang dalam proses penyucian batin hendaklah menerapkan cara-cara ini supaya dapat menjauhi permainan nafsu syahwatnya. Sesiapa yang suka makan banyak, hatinya akan menjadi keras seperti batu dan ketika itu segala anggotanya akan merasa berat dan malas untuk beribadah. Banyak makan akan menarik kamu kepada banyak tidur dan banyak cakap. Apabila seseorang banyak tidur dan banyak cakap menunjukkan segala kehendak dan cita-citanya akan menjadi gambaran, semata-mata angan-angan sahaja bukan hakikat. Dalam sebuah hadits tersebut, tiada suatu tempat yang dipenuhkan oleh anak Adam yang lebih mencelakakan daripada perutnya. Cukuplah untuk anak Adam itu beberapa suap makanan untuk menegakkan tulang belakangnya untuk menahan kelaparan. Jika itu tidak dapat dipertahankan, maka hendaklah dibahagi tiga, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman dan sepertiga lagi untuk pernafasan. Memperbanyak yang dianjurkan dan menjauhi yang dilarang. Seorang murid harus menjadi orang yang paling jauh dari segala rupa maksiat dan perkara-perkara yang dilarang, di samping menjadi orang yang sangat menjaga yang fardu dan perkara-perkara yang dianjurkan. Seterusnya hendaklah kamu menjadi orang yang amat memelihara segala amal yang boleh mendekatkan dirinya kepada Allah Ta'ala, amat cenderung untuk membuat bakti dan kebajikan. Sebab seseorang murid itu tidak akan berbeza dengan manusia ramai, melainkan dengan sifat-sifat keistimewaannya, seperti berada di jalan Allah. Selalu membuat taat terhadapnya, serta mengasingkan diri dari segala perkara yang bakal menghalangnya untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keterangan. Setiap orang yang menceburkan dirinya mempelajari ilmu tasawuf ilmu batin, adalah sebagai seorang murid yang masih di dalam perjalanan untuk mengetahui dan mengamalkan pengetahuannya untuk mendapatkan kehampiran dengan Allah Ta'ala. Maka panduan dan garisan seterusnya oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad untuk setiap murid supaya dapat mengukuhkan lagi perjalanan mereka sebagai berikut. Hendaknya menjadi orang yang paling jauh dari segala rupa maksiat dan perkara-perkara yang dilarang bermaksud. Hendaklah setiap murid mengenal pasti segala rupa maksiat yang sedang berlaku dan mungkin akan berlaku dan tidak bersama dengan mereka yang melakukan maksiat juga yang bersubhat dalam melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala dan Rasul-Nya. Untuk mengetahui samada maksiat ataupun larangan yang dilakukan mereka atau akan dilakukan hendaklah mengambil apa saja tindakan dan perbuatan mereka, dari segi percakapan, pergerakan badan, mata dan sebagainya, dan melandaskan ke semua tindakan dan perbuatan itu dengan ilmu pengetahuan syariat syara. Ini yang dimaksudkan segala rupa maksiat dan larangan. Bila seseorang murid dapat berbuat demikian, insya Allah akan mendapat pertolongan dari Allah dan Rasul-Nya. Setelah mendapat jawaban hendaklah tanpa lengah-lengah mengambil tindakan untuk meninggalkan tempat mereka, karena dengan melambatkan atau melengahkan tindakan itu akan mengundang tindakan dari hawa ataupun nafsu untuk menyerang kamu dengan langkah mereka yang selanjutnya. Fahamkan ini karena hawa nafsu akan menggunakan istilah, siapa cepat dia selamat. Siapa lambat terikatlah dia. Menjaga segala yang difardukan perkara-perkara yang diwajibkan atas setiap muslim, jangan sampai terlepas akan hak-hak Allah Ta'ala. Karena setiap waktu ada hak-hak seperti sholat 5 waktu yang sangat-sangat penting dan wajib bagi setiap muslim untuk melaksanakan sebagai batas permisahan seseorang yang pengamal ajaran Islam atau yang berada di dalam golongan musyrik ataupun fasik. Hak waktu, sholat merupakan tiang Islam sekiranya seseorang yang beragama Islam tidak melaksanakan kewajiban yang telah ditetapkan oleh syariat Allah maka dia sebenarnya tidak beriman pada Allah dan Rasul-Nya secara hakikat. Karena seluruh para ulama dari dahulu hingga sekarang dan akan datang telah mengariskan bahwa tidak ada alasan yang boleh diberikan seseorang yang beriman pada Allah dan Rasul-Nya melainkan tidak siuman, gila atau hilang ingatan, atau kematian. Hanya dua alasan ini yang dibenarkan oleh Allah dan Rasul-Nya sahaja. Sekiranya tidak mahu mendirikan sholat maka hendaklah menjadi orang gila ataupun seorang yang hilang ingatan, baru digugurkan kewajiban bersolat. Begitu juga pada kefarduan-kefarduan lain yang telah ditetapkan di dalam hukum syariat di mana dapat dirujuk pada kitab fikih. Memperbanyakkan pelaksanaan perkara-perkara yang dianjurkan oleh agama Islam. Selain kewajiban pada hak-hak waktu, setiap murid harus mengerjakan perkara-perkara yang boleh mendekatkan dirinya pada Allah dengan bersolat sunat, membaca Al-Quran, berzikir, bermunajat, bertafakur, muhasabah diri dan lain-lain.
Perkara ini adalah yang bersangkutan dengan dirinya sahaja, maka perkara lain yang harus dilakukan murid seperti contoh, hadir kelas agama, berziarah kepada kedua ibu bapa, sekiranya tinggal berasingan, berziarah pada guru, berziarah pada alim ulama, berziarah ke kuburan pada hari Jumat, berziarah kepada kaum kerabat yang melaksanakan perintah agama, bersolat jemaah di masjid, bersolat jemaah di rumah bersama keluarga, senantiasa menasihati keluarga terdekat, dan banyak lagi. Asalkan perkara itu tidak ada unsur haram, syubhat dan bid'ah. Bila perkara ini dapat diterapkan akan membawa kepada kedekatan pada Allah dan akan membuat dirinya jatuh minat untuk mengerjakan perkara-perkara kebaktian dan amal kebajikan. Dengan pelaksanaan perkara-perkara yang disebutkan di atas maka murid akan berbeza dengan kelakuan, perbuatan dan perangai manusia ramai, manusia lain, di mana mereka di dalam alam hayalan dan dunia yang menjadi buruan mereka. Disinilah letaknya keistimewaan murid yang senantiasa berada di jalan Allah dan selalu melonjak-lonjak keinginan untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Maka cara ini akan membuat murid minat dan suka untuk mengasingkan dirinya daripada segala perkara yang boleh menghalang dirinya untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam apa bentuk rupa pun. Seorang murid harus tidak menyia-nyiakan nafasnya, sangat berkira dengan masanya, tidak akan membiarkan masa itu berlalu, samada sedikit ataupun banyak, melainkan dihabiskannya dalam membuat kerja-kerja yang akan mendekatkannya kepada Tuhan, yaitu amal dan bakti yang akan mendatangkan manfaat untuk akhiratnya. Keterangan. Maksud ayat di atas seperti berikut. Janganlah kamu menyia-nyiakan nafas yang telah diberikan oleh Tuhan karena Dia memberinya berlandaskan sebab ada tujuan, dan bukan percuma. Dia padang mahsyar kelak akan dihadapkan pada Tuhan dan akan ditanya tentang nafas yang telah diberikan olehnya dengan soalan, apa yang telah kamu lakukan, gunakan nafas yang diberikan olehku. Allah Ta'ala menjadikan kamu dari tidak ada kepada ada. Maka diberikan nafas supaya kamu dapat hidup dan senantiasa bersyukur padanya dan tujuan yang sebenarnya adalah untuk kamu mengabdi kepadanya. Itulah kehidupan di dunia. Jangan sekali-kali kamu membiarkan waktu, masa, berlalu begitu saja. Jangan sekali-kali berada di dalam keadaan lalai kepadanya. Biarpun kita bersama keluarga, semasa bekerja, semasa berniaga dan lain-lain. Isikan, selitkan waktu itu untuk sentiasa mengingatinya, di mana bila mengingatnya, maka akan datang kesyukuran yang dipanjatkan kepadanya. Isikan masa kamu dalam membuat perkara-perkara yang boleh mendekatkan diri kamu kepada Tuhan dengan jalan beramal dan mengerjakan kebaktian yang ada manfaat, ada kebaikan dan kelebihannya untuk dibawa ke akhirat. Seorang murid harus mengatur suatu masa khas untuk setiap amal dan ibadatnya, ditunaikan segala amal dan ibadat itu pada masanya yang tertentu, tidak dicuaikan atau ditinggalkan sesuatu pun daripadanya samada dalam masa susah atau masa senang. Hendaklah ia memperbanyak membaca Al-Quran Al-Karim dengan mentadaburkan, meneliti, makna-makna dan mentartilkan lafaz-lafaznya. Keterangan. Langkah seterusnya yang harus diamalkan seperti berikut. Salah satu cara mudah untuk setiap murid senantiasa berada di dalam pengabdian kepada Allah adalah menguruskan masa khas dengan bijak supaya dapat menjalankan amal ibadahnya. Tidak kira samada murid itu bekerja, berniaga ataupun tidak, hendaklah pandai mengaturkan waktunya pada pagi, petang dan malam untuk melaksanakan amal ibadah. Allah Ta'ala memberi kamu 24 jam sehari. Dari 24 jam itu berapa jam yang kamu boleh berikan kepada Allah? Hanya untuk bersama dengannya. Ini juga adalah salah satu tanda kesyukuran seorang hamba kepada tuannya. Yang dimaksudkan di sini bukan pelaksanaan di atas perkara kefarduan, wajib. Masa khas adalah di luar waktu fardu karena terletaknya terima kasih kepadanya. Kefarduan adalah perkara yang diperintahkan olehnya tetapi masa khas adalah dari seorang hamba ikhlas untuk Tuhannya. Sesudah mengariskan masa khas setiap hari, seterusnya harus bersifat amanah dan tidak cuai, lalai, di dalam menunaikan masa khas itu samada di masa susah ataupun senang, di masa kuat ataupun penat. Sekiranya gagal melaksanakan masa khas berarti tidak amanah terhadap Tuhanmu. Disinilah kekuatan pengorbanan yang sebenar dapat diukur setiap orang. Adakah daya pengorbanan pada diri untuknya atau tidak? Kalau tidak, mengapa perkara-perkara yang lain dapat dikerjakan? Seperti bekerja, berniaga, berkumpul dengan kawan-kawan, bersama dengan sanak famili, duduk depan TV, mendengar lagu-lagu dan lain-lain. Mengapa? Tanyalah pada diri sendiri, jawabannya ada pada diri. Sekiranya dapat melakukan masa khas ini pada masa yang ditetapkan dalam keadaan susah dan penat, Masya Allah, pertolongan darinya akan sentiasa diberikan olehnya. Pasti. Memperbanyakan membaca Al-Quran dengan meneliti maknanya. Bukan lagunya. Kamu bukan nak masuk pertandingan bukan. Jadikan bacaan Al-Quran sebagai rutin harian karena dapat membantu menguatkan hati. Ketika membaca itu, hendaklah merasakan kebesaran zat Tuhan yang seolah-olah sedang berkata-kata kepadanya, sedang dia membaca bicara itu. Janganlah membaca Al-Quran, sebagaimana yang dibaca oleh orang-orang yang alpa dan lalai. Mereka membaca Al-Quran dengan lidah yang fasih dan suara yang merdu, akan tetapi hatinya kosong dari khusyuk, ada tazim. Mereka membaca Al-Quran dari awal hingga akhir, sedang mereka tiada faham satu pun dari maksud dan maknanya dan mereka tiada tahu kerana apa Al-Quran itu diturunkan. Jika mereka tahu, niscaya mereka akan mengamalkan segala kandungannya. Sesungguhnya ilmu itu akan berguna apabila diamalkan. Orang yang berilmu tetapi tiada mengamalkan ilmunya, niscaya tiada beza antaranya dengan orang yang jahil, melainkan dalam suatu segi saja, yaitu Allah Ta'ala akan menjadikan hujah bukti atas dirinya di hari kiamat.
Dengan ukuran ini, maka si jahil itu akan lebih bernasib baik dari si alim yang tiada beramal di hari kiamat. Sebab itu ada pepatah mengatakan, setiap ilmu yang tiada membawa manfaat ke atas dirimu, maka lebih baik engkau kembali jahil saja. Keterangan. Bab anjuran untuk memperbanyakkan membaca Al-Quran. Dengan pencapaian zauq perasaan kebesaran zat Tuhan ketika membaca hendaklah meyakinkan pada dirinya sedang berkata-kata dengan kalam Allah, melalui kalam Allah. Perasaan ini tidak akan dapat dengan cepat melainkan dengan diistiqomah amalan membaca Al-Quran secara rutin dan istiqomah. Insya Allah dengan keyakinan yang tipis akan menjadi tebal di dalam proses kesabaran dan disertai juga dengan berdoa kepadanya. Dilarang bagi kamu membaca Al-Quran seperti orang-orang yang lalai dan di dalam keadaan lupa. Bermaksud, sekiranya kamu meyakini yang diri kamu berkata-kata melalui kalamnya selagi gus dengannya, mana mungkin berada di dalam keadaan orang yang lalai dan lupa. Mungkin akan terfikir bagaimana mungkin seseorang dapat mencapai keyakinan yang begitu tinggi sebegitu. Benar, kita adalah manusia yang diciptakan oleh Allah Ta'ala yang penuh dengan dosa dan noda. Yang sentiasa lupa dan lalai, walaupun hati kita menginginkan untuk kedekatan dengannya. Faham kan, yang penting di sini adalah pelaksanaan yang dianjurkan olehnya yaitu dapat menjalankan apa yang disuruh olehnya dengan niatan untuk dekat kepadanya. Walaupun hati kita lalai dan lupa pada tahap awal pelaksanaan tetapi hakikat sudah dekat dengannya bila mana tangan mencapai Al-Quran dan membaca kalamnya dengan kalamnya. Itulah kehampiran yang kita tidak dapat melihat. Soal menyakini adalah di atas kemurahan kurnianya, bila dia hendak memberikannya, asalkan kerja jalan. Insya Allah. Janganlah kamu membaca Al-Quran dengan lidah yang fasih, lancar, dan suara yang merdu, suara yang sedap aja tetapi hati kosong dari khusyuk, dan tazim perasaan membesarkan apa yang dianjurkan olehnya. Jagalah hati kamu jangan sampai kosong dari khusyuk. Ini boleh digantikan dengan cara berpegang pada niat yang kuat yaitu hanya melaksanakan apa yang disuruh olehnya, inilah selemah-lemah niat yang boleh disandarkan pada peringkat permulaan. Mari bangun membaca Al-Quran di dalam keadaan faham akan maksud, makna, dan perintahnya. Karena itulah Al-Quran diturunkan kepada umat Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Caranya ialah dengan membaca Al-Quran dengan membaca tafsiran supaya kita dapat faham akan maksud, makna dan apa yang diperintahnya. Dengan cara begini akan capai tahap suka mengamalkan isi kandungan, suruhan dan tegahan darinya. Karena ilmu pengetahuan tidak akan berguna apabila tidak diamalkan. Hanya orang yang benar-benar berilmu akan mengamalkan ilmu pengetahuannya dan itu akan membezakan dirinya dengan orang jahil orang yang bodoh. Apa itu orang yang bodoh dari segi makna sebenarnya? Orang yang bodoh adalah orang yang tidak ada perasaan takut pada Allah Ta'ala. Jadikanlah diri sebagai manusia yang bernasib baik dengan mengamalkan ilmu dan jangan letakkan diri lebih hina dari orang yang jahil karena tidak mahu mengamal ilmu pengetahuan. Jangan menceburkan diri kepada ilmu yang tidak mendatangkan faedah, maka tidak, lebih baik berada jahil seperti semula. Ambillah langkah-langkah ini setapak demi setapak, insya Allah lambat laun akan capai ke tempat yang diidam-idamkan. Sembahyang tahajud di tengah malam. Adakan masa untuk kamu bangun bertahajud di tengah malam, sebab malam itu adalah waktu seorang hamba berkholwat dengan Tuannya. Oleh itu hendaklah kamu memperbanyak tadaru dan istighfar di tengah malam. Jangan lupa bermunajat kepada Tuhan kamu dengan bahasa yang merendah diri dan berserah diri dengan hati yang penuh yakin tentang kelemahan dan ketidakupayaan diri. Awas, jangan sekali-kali kamu abaikan bangun di tengah malam. Jangan sampai waktu berjaga malam itu tiba melainkan kamu segera bangun serta berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keterangan. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang telah menjadikan malam supaya manusia dapat istirahatkan badan selepas mencari rezeki pada siang hari di dunia supaya dapat menyehatkan badan untuk meneruskan pencarian rezekinya yang telah ditaburkan oleh para malaikat pada malam hari berikutnya dan keesokan hari. Subhanallah, Maha Suci Allah, yang telah menjadikan malam itu juga sebagai majelis khas untuk para hambanya yang menginginkan bantuan, perlindungan, pertolongan, keselamatan, kesejahteraan, keampunan dan keridaannya dari segala gangguan dunia dan keselamatan akhirat sesudah menjalan kewajiban-kewajiban sebagai manusia. Di mana dia dengan sifat kasih sayangnya telah membentangkan permaidani sambil menunggu hambanya datang untuk mendengar permohonan dengan menghadapkan wajahnya kepada wajahnya yang suci. Setiap malam tanpa henti dan tanpa jemu, diturunkan rahmat darinya dan dia memberi, membahagikan dan menurunkan pada sesiapa yang menginginkan bantuan, perlindungan, pertolongan, keselamatan, kesejahteraan, keampunan dan keridaannya hanya duduk di permaidani yang sudah dibentangkan olehnya dengan menundukkan muka, merendahkan suara kepada kebesaran dan keagungannya dengan diiringi kesedaran sifat kasih sayangnya, sambil meluahkan segala ketidakmampuan dan kelemahan diri untuk menjalankan kewajiban-kewajiban ketaatan dan menjauhkan diri dari segala perkara maksiat dan larangannya dengan tidak menceburkan diri dalam perbuatan bid'ah dan juga berserah diri kepadanya. Di manakah boleh dapat pemberian yang sebesar begini? Padahal, dia yang menunggu, kita yang lalai tidur. Dia hendak membahagi, kita tidak mahu menerima. Kita yang buta mata hati dan berdetik soalan dari hati, kenapa? Nak buat apa? Aku penat, aku mengantuk. Besok nak kerja, besok ada rancangan dengan family. Besok ada meeting besar, besok meeting penentuan, mungkin aku boleh jadi kaya, besok nak jumpa kawan. Sekarang aku bersama kawan-kawan. Sekarang aku bersama kaum kerabat dan banyak-banyak lagi soalan yang akan dikeluarkan oleh hawa nafsu.
Mungkin itu yang akan tercetus dari lubuk hati kamu. Semua perkara yang jahat adab ini dapat dengan mudah lakukan. Macam ada loceng alarm, memberitahu akan urusan-urusan yang wajib ditepati. Daifnya kita, lemahnya diri dan tebal punya bodoh. Mudah-mudahan tidak. Sebenarnya kita dihadang olehnya tak dapat melihat hakikat. Dengan tidak ada kefahaman itu maka kita diberatkan lagi oleh hawa nafsu dan syaitan. Maka dengan itu wahai setiap murid, adakan masa, mengetepikan masa untuk bangun bertahajud di tengah malam untuk duduk di permaidani yang telah dibentangkan dan beribadahlah, mengakulah dirimu menghendaki bantuan, perlindungan dan pertolongan dan merayulah kepadanya sekuat tenaga dan berserah diri kepadanya, bukan dengan cara berpekik-pekik, jangan salah faham. Asyik salah faham yang diikuti, tak paham, tak nak tanya. Bodoh lagi, bila nak keluar dari tong kebodohan. Asyik malu nak tanya konon, sebenarnya rasa sudah pandai. Masya Allah, nauzubillah. Jangan abaikan dirimu terlena oleh pelukan hawa, bukan pelukan dunia, yang mengaisitkan. Jangan waktu malam datang kamu masih di pembaringan atau dilalaikan oleh makhluknya. Bangunlah dan berzikirlah kepadanya.